Andamos aquí en Discovery Cube y aquí estamos en las piscinas estas que tienen los animales de mar y los puede uno tocar. Miren, aquí está una mantarraya, pero me da cosa tocarlas, no me atrevo. A los pescados sí. Allá está que un tiburón, los tiburones chiquitos. Y hay diferentes animales de mar. Miren qué bonito. Ahí mi hija va a tocar esta mantarraya. Y mi nieto. Ay, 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 ay. Vamos a tocarla a ver cómo se siente. A ver cómo se siente. ¡Ay! ¡Ay, se siente raro!